Christine, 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 pam wyt ti'n fy anwybyddu i? Dyna'r gerdd ddylwn i 'di sgwennu. Ond nes i ddim achos o'n i byth yn meddwl 'swn i'n cyrraedd final. Felly, yym, jyst i brofi dwi'n gallu neud mwy na canu a neud neud dic llwyr o fi fy hun, dwi wedi sgwennu cywydd 40 llinell. Yym, cefndir cywydd yma ydi yym dwi yn seiclo i fy ngwaith bob dydd. Dwi'n gwybod does na'm golwg felly arna i, ond dwi yn, dwi'n seiclo yn ôl ymlaen o lle dwi'n byw yn Canton yng Nghaerdydd lawr i'r Bae, felly dyna daith dwi'n neud bob dydd ar y beic. Yy a dwi'n meddwl bod o'n dipyn o foi, gen i'r, chi, gen i'r lycra, gen i'r, chi, gwasgod, chi, jaced felen, a dwi'n mynd ar dipyn o speed. Yym, yn anffodus un diwrnod, nes i, ar ôl gwaith, nes i gael cwpl o beint yn y Bae, a cwpl o beint yn cwpl mwy, a a mwy wedyn, ac yn anffodus, nes i benderfynu reidio'r beic nôl adra. Oedd ddim yn syniad da. Felly, helynt y beic. Drwy'r ddinas ddiflas o ddu, hen geir sy'n llusgo gyrru i'r gwaith, yr un daith bob dydd, yn boenus o araf beunydd, y gyrwyr unig araf, tew a hyll ar lannau Taf. Dawn dawel, fflach o felyn, a ras wyllt drwy'r gyrwyr syn. Mae o yn treiddio trwyddynt, dyn o'i go sy'n mynd yn gynt, yn rhy gwynt i unrhyw gar ei herio. Dyma wariar. Yn ddig, yn llawn eiddigedd, yn swrth, fe holant o'i sedd, pwy 'di o, a chlamp o du dyn llunaidd? Pwy 'di'r llinyn trôn, sori, pwy 'di'r llinyn tena a'i feic o'n tanio, a'i gwenyn, a'i deryn 'di o, a'i arwr, a'i awyren bionic, a'i tryc, a'i trên ydoedd? Na, Myfi ydyw, ar y beic yn morio byw. Y ffŵl bel a'r geffyl dur. Yn hyrddio drwy y cerddwyr. Un mental dros balmentydd ara deg dinas Caerdydd. Dwi'n gwau drwy'r llwybrau fel llong, a hamstrings fel Lance Armstrong. Hybrid yw'r beic arobryn, un da sy'n deilwng o'r dyn. Beic arwr, boi cyhyrog a ras, dwi'n ddipyn o rog. Wyf fwled gwasgod felen ar y daith i'r gwaith gyda gwên. Ar y daith o'r gwaith, fel y gog, Holodd fy ffrind yn hwyliog. Hei, un fach slei ar nos Lun? Hanner o seidar sydyn? Ystyriais ei gais yn gall. Ai limbo sa'n cael ambell i wydru cyn seiclo adra? Ydy hyn yn syniad da? Ydy wir, mae'n syniad da, meddais. Dwi'n methu maddau i beint rôl gwaith, be sy'n bod i ni dau gael un diod? Fel 'na, efo fy helmet, heriais steil rhyw far sedêt. Aeth peint yn ddeubeint, yn ddeg. A chwennych tancio chwaneg. Un seidar rodd yn Sodom. Syniad drwg oedd noson bron. Ninnau'n chwil ar gloch ola Ann Sidêt yn dweud nos da! Nid yw'r bŵs yn ffrind i'r beic. Chwalfa o beth yw chwilfeic. Yn ugan, ogan, giami. Yn ara a swrth yr es i. Trawais, mi reidiais yn rhwydd. Goedan, aflan, be aflwydd, a phalmant! Erchyll antur, yno'n chwil mewn poen a chur! Hanes bardd oedd colli speed. Hubris oedd fy meic hybrid. Dwi'n difaru malu meic. Wyf chwilfardd, powliaf chwilfeic. Poblais ag olwyn wobbly. Adra nôl. Mi fedrwn ni ond igam ogam gamu drwy'r ddinas ddiflas o fyd.